amahoro kuri mwahisemo kumviriza amakuru y'iradio Peace FM hejuru tugaruka amakuru mushobora kumva muciye kuri 3 akaburungu radio Peace FM akaburungu kome turi kwigenekerezo rya 13 rusama umwaka wa 2025 aya makuru twabateguriye akaba ashamikiye ahanini kuri zino ngingo nyamukuru. Igihugu jeje by'agateka kazina muntu mu Burundi CNDH ushobora kuzokwama ukorera inzego za leta ziheruka kushiraho mu gihe inzego za leta zihasanzwe zitari bwaheze ikiringo bishikirizwa na Irari Nibizi atoruna ni CNDH muraza kumwumva muri aya makuru. Igifungo nicishe kubijanye ni kubagurwa riheruka gukorerwa mushinga amateka Jean Baptiste ni nyuma yaho Ngonikiye avugira mu bushikiranganje bw'umutekano avugiye ko uwo mushinga amateka abesha ko atawashatse kumunyuruza. Muri amakuru tuza kugaruka kuri bimwe mu vyazira. Hari gitigiri kitaramenyekana neza c'abantu bari bafungiwe mu iperereza mu buryo bunyuranye n'amategeko baheruka kurekurwa eka navyo twabibateguriye. Amakuru twabateguriye saa gusa tubafite n'ayandi avugwa mu bindi bisata kubana na jewe Geoffrey Bert Karangwa ngiranda yabashikirize nk'abandi ko ndafasha mu hinga bw'ivyuma na Chanel Ntiharizwa kaze mwese Nidonido. Kera baparike gucu bavuga bati ubugabo burihabwa erega n'ubu bugabo burihabwa kandi abarundi bazohaguruka bavyankegareho none ntubizi ntiwabivuze wewe wenyene numva ni abantu bavuga ngo leta duhe leta ntaco izobaha oya abarundi no guhaguruka bakayibwira yuko igezaho izirikirakora kuko urabona ko nawe urabibona ko birenze urugero ariko muri hano vyorase ibintu vya vyorase sivyo bazobikore kuko birashoboka rero bigwanisho byinshi bishoboka abantu batakoresheje vyorase. Abarundi barazi inzira bazofata rusiri nico bazokoresha kuko iyo umuntu wamubwiye kabiri gatatu kamubwira ntiyumve inzira ni nyinshi nawe urabivuze bazokoresha ngira ngo inzira ishobora kumvikana yego kandi biza byaragatanga Epitasi cyo tazi nuko iyo umuntu ashikira ubutegetsi yaciye muri izo nzira z'ibigwanisho aca twara ukonye je urabibaza ndabi je urabibaza ndabi indabo ibazwayiranye kose bazobabuza kubandanya uko bariko barabikora kuko ntibizokomeza uko biriko biragenda kandi byaranatanguye ikuru nuko babibona abanyagihugu bakanezerwa ibi bintu byo kwama baturatura bari mu moko bari mu bintazi bikavaho bigahagarara nico gikuru muri byo bagatera imbere bakagira agateka kamwe twamye ako gateka rero bazokagira abadede batakihari kuko ivyo abadede bakora ngira ngo ntibashaka pako gateka kahaba nabone abadede babuko nyene niyo bazohabari bazoca gusa nuguhindura bohindura kuko abadede bagiye mwishamba babwira abaporo bavuga ku baporo na gucyo nyene n'abandi nuko rero twe twibaza ahubwo se tugomba kujamo tukumva yuko ari ubwo duteza gusoza twese turi hamwe ico nibaza abarundi twese ico coco nico aya makuru tuyahere mu vya politike abatwa babona ko kubata kibanza bahabwa mu ibwirizwa shingiro nk'abandi ari kimwe mu bigaragaza ikumigwa ryabo. Ivyo byashikirijwe na Vital Bambanza arongoye igisata cibazo vy'abasangwa butaka mwishira hamwe gishinze guhuza abasangwa butaka Uniproba mu gihe hugurugwa icese umugambi wo gusubiza mu zabo abahungutse n'abateshejwe izabo nibiza. Hari kuri uyu wa mbere w'igenekezo rya 12 rusama mu mwaka wa 2025 uwo mugambi ukazoshigwa mu ngiro mu myaka 3 kuva mu mwaka wa 2025 gushika mu mwaka wa 2027. Kutagira aho barima, kutagira aho baba hashimishije,
kutagira ubushobozi bwo kwiga kubura uburyo bwo kwibeshaho ni zimwe mu ntambamyi abasangwa butaka aribo batwa bahura nazo nk'uko byashikirijwe ku munsi w'ejo na Leonard Habimana aserukira igisata c'abatwa mu biro by'userukira ONU mu Burundi akaba kandi numwe mu bagize ishirahamwe gitaho gushigikira abanyagihugu bafise amikoro make mu iterambere mu byo bise Adresse PAL, Association pour le développement et la réintégration socio-économique des populations à moyens limités. Abandanya shima uwo mugambi aho yerekana ko uzotuma abatwa bashobora kuba mu buzima bwiza bakaja mu nzego zifata ingingo muri leta bakaronswa aho barima hagutse abana bakiga ku rugero rushimishije. Avuga kandi ko bazoshobora kugiriranira imigenderanire n'abandi atakwinubana. Ponsiyo Tungimana umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganje bwo gushigikirana aremeza ko abatwa bakumigwa anaho biruko ku kibazo c'uko badafise aho barima. Avuga ko mu Burundi hasanzwe hari ubukene bw'amatongo ariko leta ko iriko irakora ibishoboka byose kugira nabo bisanzure nk'abandi barundi bose. Amakuru y'umutekano igifungo ni cinshi ku byashikiye umushinga amateka Jean Baptiste Sindayigaya ni mu gihe we yemeza ko yahohotewe n'abantu atashoboye kumenya mu gisagara ca Bujumbura mu Kamenge kwibarabara rizwi nka Gare du Nord agahakwa kuhasiga ubuzima. Nkurikiye we avugira ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati n'umutekano yemeza ko atabantu bigeze bashaka kumunyuruza ahubwo ko yatabawe n'abapolisi nyabuna nabonyene babanje gutabazwa n'abanyagihugu bari begereye ahabereye iryo bara. Ahankurikiye akemeza neza ko uyu mushinga amateka yakubiswe nabo bari bagonganye mwibarabara bakabura ubabanguranya. Petero Nkurikiye akemeza ko ahubwo Jean Baptiste Sindayigaya yaguye mu kaboregwe kabari ko banyonga iyo miduga muri iryo barabara nyene bazitiranye. Ni nkuru dushikirizwa na Odas Kabura. Barankwita bwate ntimunyishe n'umushinga amateka ntimunyishe ngo n'umushinga amateka ngaha ngo yarubonye ngo nimuterura umushire mu modoka ngo nonyene ngo terura cyabaranterura cyabashira mu modoka. Iryo jwi mwumva ni ry'umushinga amateka Jean Baptiste Sindayigaya bivugwa ko yatswe kugandagurwa n'abakozi biperereza nubwo avuga ko abamuhohoteye atashoboye kubamenya kuko bikiri mu iperereza. Sindayigaya aremeza ko yatabawe n'abapolisi yamaze gutsindagirwa mu modoka bivugwa n'ababibonye ko yari yiperereza. Nawe ubwiwe akemeza ko muri iyo modoka yahasanzemwo uwundi muntu nawe nyene yahohotewe nabo bamukubaguye. Barankwita bwate ntimunyishe n'umushinga amateka ntimunyishe ngo n'umushinga amateka ngaha ngo yarubonye ngo nimuterura umushire mu modoka ngo nonyene ngo terura cyabaranterura cyabashira mu modoka bankora 500 nari mfite mu mufuko nari nayarutiye ejo muri bankobo. Abapolisi baza kunkwega ngo bankure mu modoka ujya nabaca barabafata nabo ngo baburize imodoka tujane muga muri iyo modoka y'umundi muntu bari bakwise nawe nyene bamenaguye amaso. Numaze kubona ko byamenyekanye niho baca bagiye batwara uwo muntu koje baca bankuramo abapolisi barasigarana niho baca batwara umuntu ari mu modoka bamutwara kuri zone ngo niwe aca basiga bamusizeho ngo niwe yariko arakwita umushinga amateka. Jensi sonda bwatu umwe n'igihugu ntarengane ubu nawe yari mu modoka ariko arakubagurwa nko kwanze tumana ko n'amaso bayamenaguye wewe je bamenye rimwe ndio bari bamaze kubitamwe ingumu ahani nifungisha amaboko maso bakubita ku maboko. Uwo mushinga amateka avuka mu ntara ya Kirundo ari naho yatowe. Ku rundi ruhande Petero Nkurikiye avugira ubushikiranganje bw'umutekano agahakana yivuye inyuma ko uwo mushinga amateka atahatswe kunyuruzwa n'iperereza ry'u Burundi ahubwo byavuye ku gushwana bisanzwe bivuye ku bari batwaye imodoka barukamagiye maze imodoka zabo zigatangirana ari navyo byavuyemo gushwana bapfinzira. Hirya yejo igihe cy'amasaha ku mugoroba hariya kuibarabara rikuru ryinjira muri zone ya Kamenge aho rihurira n'akabarabara ka mbere kaduga muri iyo zone nyene hahuriye imodoka zishika kuri 5 hanyuma baranka kubisanya kugira ngo bamwe bose bashobore kurengana. Aho rero kurindira ababijejwe kuko ntibari na kure yaho abari mu izo modoka bari bamfashe mbere n'urukanywa benshi bararenza bashimye kugomba barasohoka barashwana baca batangura kugwana hagati yabo. Hariho rero abakomeretse kandi ni
ni imwe muri izo modoka zitanu imwe yarimwe uwo mushinga amateka nirire muri izo modoka tuvuze abazirimwo bahavuye basohoka batangura kugwana. Umuvugizi agahanura abandi abakoresha amabarabara kwihanganirana mu gihe bagize ico bapfa bakirinda kandi gushaka kuvyimarira ahubwo bakavyegereza abajejwe gutatura amatati. Odaskaburu ndagushimire ariko tukiri kuri iyo nkuru nyene inyuma yo kumva ibishikirizwa n'ubushikiranganje bw'intwaro yo hagati mu gihugu Radio Peace FM y'ugwaruka ashimye gukora amatohoza kubijanye nico uwo mushinga amateka Jean Baptiste azira ahanini akabazira amajambo yagiye arashikiriza mu nama nshinga amateka harimwo kubaza kubijanye n'intera hamwe zihabwa ibibanza mu gisagara ca Bujumbura. Krista inamahoro. Intandaro y'ikubagurwa ry'umushinga amateka Sindayega Jean Baptiste n'amajambo akunda gushikiriza mu gihe bari mu nama nshinga amateka. Mu ntango z'uyu mwaka Sindayega yashikirije mu nama ko afise impungenge ku bantu bariko barahabwa ibibanza mu gisagara ca Bujumbura no mu gihugu hagati, akaba yavuze ko ari abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, aho ico gihe yaciye yishurwa na Daniel Geraze Ndabira barongoye inama nshinga amateka kw'ivyo yovyihorera kuko no mu Rwanda hari abarundi bafise amazu co kimwe no muri Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Amakuru twaronse yemeza ko kuva gishikiriza amajambo nk'ayo yatanguye gufatwa nk'igikoresho ca Pacifique Nini nahazwa arongoye umugambi ndondezo n'ishirahamwe Fokode. Ico gihe akaba yaragirijwe na Geraze ko n'ivyo abazaba yabitumwe n'uyaharanira agateka kazina muntu nk'uko amasoko y'ibanga abitwiganira. Ikindi umushinga amateka ariko arazira n'amajambo y'impungenge yashikirije igihe bariko bariga ku nteguro y'amafaranga yohabwa umugwi w'igihugu ujejwe gutegura amatora Seni, aho yashikirije ko kubwiwe abona ko amatora yamaze guhera kera kuko bitumvikana ingene amafaranga ahabwa Seni yo kwiyongera ko miliyaridi 14. Kubwiwe yabona ko ayo mafaranga yogabanywa agashirwa mu bisata biyogayoga. Mu makuru yacu yo ku munsi w'ejo igenekerezo rya 12 Rusama umwaka wa 2025 twarababwiye ko uyu mushinga amateka ariko arashaka kugandagurwa n'abo bakorana nkuko n'abavyivugira. Amakuru yo kwizera akemeza ko umukuru w'inama nshinga amateka Daniel Geraze Ndabirabe ariwe yatanze itegeko ry'uko yonyuruzwa agatwagwa gufungirwa mu iperereza bucya akabazwa ku mabi yagirizwa. Yamara abanyagihugu barasemereye ahavaranigana nabo kumunyuruza bibata kuw'amazi. Abibutsa ko atari ubwa mbere umushinga amateka hohoterwa, ibi bikaba byarigeze kuba ku mushinga amateka Fabien Bankijyanino aho yisanze mu minwe y'igipolisi kimukuye muhiri wiwe mu nyuma akaza kurekurwa amakungu arinze gusemerera. Kristine Amahoro ndagukengurukire ariko muri ico gisata nyene abaharanira agateka kazina muntu babona ko ugusubiriza abakomisere b'umugwi w'igihugu jejwe ivy'agateka kazina muntu mu Burundi CNDH hatakurikijwe amategeko. Kugayura nibizi arongoye urunani rw'amashirahamwe haranira agateka kazina muntu CNDH abona ko hatisunzwe amategeko kuko ikiringo cabo kitari bwahere naho hari abafise ivyo bagirizwa. Tega amatwi umupfasoni Elari nibizi. Kubona inama nshinga amateka ishizeho abakomisere bashasha bo mu mugwi CNDH ujejwe kubahiriza agateka kazina mu Burundi kandi hakiriho abandi bakomisere bari bakikora bakurikije ikiringo cabo birateye amakenga kubera mu bisanzwe uwo mugwi ujejwe agateka kazina muntu n'umugwi wigenga ufise amategeko anavuga yuko abagize umugwi bafise kiringo c'imyaka 4 ariko umugwi wari uhari ntiwari bwakwiza ico kiringo wari umaze ikiringo c'imyaka 2 taranakwira neza. Hanyuma rero hakaba harimwo abakomisere taco bagirizwa turavye inzandiko duhora tubona rero abataco bagirizwa n'abandi kumbure bo bafise ivyo boko bagirizwa biracari mu matohoza. Urumva rero igihe amakosa yabo atamaze kwerekanwa hanyuma ngo bahagarikwe biciye mu mategeko ucumva yuko uwo mugwi urimwo abakomisere ikirenga. Aha rero ico tuvyibaza ko kinini nuko inama nshinga amateka yemanze koko yuko ivogera ujejwe agateka kazina muntu mu Burundi. Inama nshinga amateka canke urwego rwo rwose rwa leta ruvogereye uwo umugwi uca uboherwa amaboko imugongo ntuheza ngo ukore ivyo bategerezwa gukora. Gushiraho rero abakomisere bagerekerana n'abandi no kugwanisha inzego
no kwibagiza amategeko umuntu yayiyobagije akayahunyanga n'impaka amatati yoshobora kuvyuka iyaba abarundi bashobora guharanira agateka kabo cyane cyane nabo bari mu nzego amatati yarahejeje kuvyuka hagati y'inama nshingamateka n'abari mu mugwi CNDH. kubwa Eulaline Nibizi abona ko umugwi washizweho n'inama nshingamateka ushobora kuzokora nk'igikoresho c'ababashizeho gutyo ivyo guharanira agateka ka zina muntu mu Burundi bikabandanya kuyangara n'ubunyene tumutegabira kuko biraboneka yuko abawugize bagiyeho mu makosa aho nyanzo amategeko nta kizobuza yuko mu bikorwa vyabo mu ngingo bafata nabo nyene batazoronka ikibanza c'amategeko. Uwo mugwi aho kwitwa ko ari umugwi wigenga uzohava ufatwa nk'igikoresho c'inama nshingamateka hamwe n'izindi nzego za leta. Ingaruka kuri uwo mugwi icambere umugwi umaze kujaho umugwi ujejwe agateka kazina muntu amategeko arenzwe kandi kubigirankana vy'abotegerejwe kuwubahiriza ariyo nama nshingamateka umuntu aca yitega yuko ubwigenge buzoba bugiye umuntu aca yitega yuko aho gukurikirana ibikorwa ujejwe cane cane guhanura inzego za leta cane cane gutohoza ku mabi ariko araba hanyuma bagakebura leta bagashigikira abanyagihugu baba barenganijwe koko bagakingira agateka kazina muntu bafatanije na leta bagafatanya n'abaharanira agateka kazina muntu bigenga. Uwo mugwi ahubwo uzoza urakorera mu gitutu c'inama nshingamateka uzoca ukorera mu gitutu c'abategetsi hanyuma mu gihugu icizere kimaze gutakara iyo umugwi atacumaze abanyagihugu baravuga bati ushaka ukahava abanyagihugu ntibaheza ngo bawiture kuko ufise ubwoba yuko kandi ibimenyetso byabonetse bagira bati ubuza gusha buratagata dufise ubwoba yuko uwo mugwi ujejwe agateka kazina muntu uzokora ivyo leta iwari umunyagihugu azowitura ntihagire inyishu aronka ahubwo bashobora no gufatanya n'inzego za leta zahora zicinyiza abanyagihugu mu kubashinyiza aho gutohoza ku mabi ariko araba bagatanga ivyegeranyo bakamira bagahanura bonyene uzosanga bafise uruhara mu guhungabanya agateka kazina muntu. Mu gihugu rero urumva ni ukubura ico bamarira abanyagihugu ni ukubura icizero c'abanyagihugu. Ico gihe rero mu makungu abanyagihugu barafise uburenganzira bwo kuvuga bati uwo mugwi si uwacu tudukingiye nta kunguko uwo mugwi uri kurazana. Uwo akaba yari umupfasoni Eulaline Nibizi atora urunani rw'amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu CNDH akaba yari kuri mikro ya mugenzi wacu Albert Maheke. Igitego kitaramenyekana c'abari bafungiwe mu biro bikuru vy'iperereza i Bujumbura bararekuwe ni mu gihe abatari bake bari bamaze iminsi batera kamo ababijejwe kurekura abafungiwe muri ako gasho mu buryo butemewe n'amategeko abo bakaba baratashe naho bataramenyekana abaribo. Ni nkuru dushikirizwa kandi na Odas Kaburu. Uko kurekurwa kwa bamwe mu bari babohewe mu nyubako z'ibiro bikuru by'iperereza mu Burundi biherereye mu gisagara ca Bujumbura bije ari nyishu ku miryango y'abari bafise ababo bahabohewe co kimwe no ku mashiramwe atandukanye aharanira agateka kazina muntu yaba ayakorera mu Burundi no hanze y'u Burundi badasiba gutabaza bavuga ko agateka kazina muntu mu Burundi kadasiba guhonyangwa harimo n'abapfungiwe mu busho butandukanye bw'iperereza Burundi. Iryo rekurwa ryabo bari bapfungiwe muri ico kibanza c'iperereza ryabaye kuri uyu wa 12 Rusama umwaka wa 2025 rikaba ryaje rikurikira inama y'ikitaraganya yaremeshejwe na komiseri Colonel Edouard Mukoko imuhuje n'aba ofisiye mu gipolisi c'Inyamiramabi. Icakoranije abo bubahwa kwari ukurabira hamwe amadosiye atandukanye y'abapfungiwe muri iyo komisariya izwi kw'izina rya mu gisagara ca Bujumbura aho hari hamaze igihe humvikana batari bake batabariza abahabohewe ko babaye mu buzima bubi aho badasiba kuborezwa igufa kandi abeshi muri bo bapfunzwe ku kadenderezo atanamadosiye bafise hambavu yo kuborezwa igufa hiyongera ko kuba atanubuzu bwa sugumwe bukwiye buhari amazi
n'ibindi. Ibi bikaba bishira ubuzima bw'abafungiwe mu byago bivuye ku isuku rike. Uko gutabaza kwa bamwe n'abandi koba ariko kwatumye abarongoye leta y'u Burundi bashacoba bivanye n'ibihe by'amatora Uburundi bugiye kwinjiramo ko bishobora kugira ingaruka mbi kuri politike y'u Burundi. Ibi bikaba ari byo vyatumye abarongoye abandi mu Burundi bategeka Edouard Mukoko kurekuza abo bapfungiwe mu nyubako zirimo ibiro byiwe. Amwe mu mashiramwe aharanira agateka kazina muntu agakenguruka iyo ngingo, ariko bakavuga ko ibikorwa byo guhonyanga agateka kazina muntu bikwiye kuranguranwa n'imizi mu Burundi. Bagatera kamo abarongoye Burundi gutunganya neza ahafungirwa abantu hazwi n'amategeko kandi amategeko agakurikizwa. Bagasaba kandi gutanga ishumbusho kuba bapfunzwe bakanaborezwa igufa mu nyuma bikaza kuboneka ko barenganijwe. Odasika Burunda gukengurukire abarimyi basabwa gutanga amafaranga yibanze abaha uburenganzira bwo kuronka ifumbire n'ishwagara kuva ku igenekerezo rya 19 gushika ku rya 31 Rusama umwaka wa 2025. Ubushikiranganje mu byo bujejo harimo uburimyi buhamagarira abanyagihugu gutangura kuriha avance y'ishwagara n'ifumbire vy'irima by'ici ibyo bise saison C. Prosper Dodido arongoye ubwo bushikiranganje agasaba abajejwe intwaro uburimyi hamwe n'abahurikiye mu makoperative kubimenyesha abanyagihugu. Abandanya yibutsa kandi ko itangwa ry'ifumbire n'ishwagara ribandanya ku bafise amatike y'irima ry'agatasi n'iry'impeshi gusa. Abarimyi basabwa kandi gusiga udutike kutanga ifumbire mu gihe basanze atayi hari kugira abandike mu gitabo. Ikindi abarimyi bo kwitwararika no kwirinda kwibika ko amatike bafise kuko azotakaza agaciro ku igenekerezo rya 30 Ruheshi umwaka wa 2025. Ubushikiranganje bw'uburimyi n'ubworozi bukaba bwashize ahabona intonde z'amabanki, amashirahamwe yo kuziganya no kuguranana mbere hamwe n'amakoperative abarimyi bazorihirako kuko biri mu itangazo basohoye. Nina rero dusozera amakuru twari twabateguriye. Shimire uruganda rwacu rwatorokanije ntibagiye Chanel Ntaririzwa yari karamfasha mu buhinga bw'ivyuma, nayo jewe Geoff Gilbert Karangwa narikunda bashikiriza mu nkunde twohane sango ku munsi w'ejo n'agahwane.